Dak green ape he. Oh, ahok ke ahok lo. Chobai be de. Jo, apak thepik. De, don atum. Jo, apak thepik an jo. To nang kahai pudun lo. Ne subscriber atum aphan he. Subscribe tha de. Hello, hello, hello. Adap keme kardom de, lapen ke hedi, lapen ke ako 15 August he advance pen de, kardom nangpajirlo ho angton aphanta. Non abang hedi, mane neliphan abang he order apot hedi, nangle lasi hedi, laso apot ane hedi kangthum dunji pu, lasi nanglang-un bom tha a-vlog abang de. To, ante. Finally, finally, non abang hedi, order dunpo hedi, nangle chitlo. Alam abang ke, pare ne non, asat gang chidunpo. To nanglangdun bom mo just te he. Mo nangthekdun long bompo. To. Ador lahai ta hedi. Ador lahai ta mane ko-an ansi ke-en ma hedi. Laso video along nangthan lapo. Lasi he. To. Stay connect de. Jo laso a-flag ta hedi. Atumi si ladak ketarlo mane hedi. Non ke angton atum ta mane gari along ta mane chetar-et ning pu mati lasi ketarlo. Koson ani, a-price pulote 40 rupees si ne laso flag hedi mane ka-purchase he, lasi. To, stay connect de. Jo, dambomlo de, don atum. Lengdapo, lengdapo, dero-elo. Non just 15 minutes, 15 minutes lote kelenglo. Jo, finally, finally, adim ma nangle chitlo. Dak. Achu ne order unpo he. Non la, abostu le ponlo ne. Kon nanglong ma la. Sangkhen tu. Pitong ne hedi, nangleng sita mo, nangpaklang bompo. Jo, lahai lo. Finally, non abang hem chedam thupo pulo. To ante, a-vlog along le nanglang bom jo. Arleng dopik. A few moments later. Jo, lasi ke-ot pon jo de. Puja di. Dah, ot pon. Nangle khuli dam de. Nangle khuli no. To, don atum, abostu abang le, open nang ma mate unboxing nang ma hala ke jo. Kangpu kangtung onglo tho. Kopi abostu si nangle ma pu. Lasi lo de. Laphan kapangpu anam abang hedi, kopi subscribe det hedi laso channel along he. Mo lason thek pon thulong bom ni. Oh, kangpu lo. Ahok abostu kone mate, ahok ke abostu kone. Jo de, kangpu lo. Halaso box ta nangklangdun ang apot ba nangning oi deri no de terpiklo. Hidi loklok si ponpon mati achu. Apar nisi malom hai bai hut he. Laso apotsi hedi ter barelo labang hedi. Lasi ning chepa-oi deri no lapu lang bom mo. Just ta nangklang ko. Ne ka-order e anta green ape he. Oh, ahok ke ahok lo. Chobai be de. Anta Flipkart along bang tum pu chobai jai ti phe sita ne. Chobai bilang jo, non ko ke. Ladak abang e. Tip, tip, tip. Jo, non ke hedi, komat ma si comment nangpidun ma hedi, angton reply lapu de ho, non ne. Jo, apak thepik. De, don atum. Jo, apak thepik an jo. Green screen. Jo. Ador ko-an lo pulo tangte hedi, labang 380 ho. So, green ape abang he. 380 ador abang e. Lasi to lapu a-vlogs abang hedi langmesen pulote hedi subscribe tha lapen hedi like tha lapen share abang hedi share o det tha de, neli ta nonsi akimi lang mati di. Lasi to share o det no. A few moments later. Ojo don marli jo, ante non abang hedi, amo he unboxing et pen hedi. Non abang ke ha bazar damji pu han hun he, han langno langme kachonam dunji pu, lasi hedi nang lang un bom tha, nangtum aphan ta nangpaklang ponpo de. To nang ta hi pudun no, ne subscriber atum aphan he. Ante to nang lang un bom de, komarli. A few moments later. Jo don atum, pini non abang hedi, ha bazar an lenglo. Lasi hedi, stay connected. To. First a-bazar nanglut ke anaros doi, kecho ponji. Kecheng anaros lo choponpo. Ladet te ok lo chonam ponpo. Arleng do jo pini ke. Bazar ta. Dokpik ho komarli jo anaros lasi kecho lang pulo. To. Nang chodun tha pune nang bisa. Ne nangtum ta nangdun ra hedi, nang chodun tha. To. Karbi Langmen mai. Hamre. Langmen mai. Kali pini pen tang di. Koso malom lo ni kebi eh. Stadium nan. Ai, arloso atum pu komarli di, ajajar ason do do tema. Lek roi pen chenglok. Colgate, Solgate, angton dopik jo. Non. No, Colgate dolang. A few moments later. Jo tangte he, di don marli di mane nungve abang hedi nangpaklang det po. Jo mane nungve abang he ok han mati. Amo. Namaskar, namaskar. Ekdom namaskar. Hala pu abang he neli po lo, lapu abang neli pai lo. Pare jo, lapu abang he an hek lo lo ok han mati. Lasi nungve abang nangpak. Jo lapu nangpaklang he. Han yo, ok han hek de. Nungve abang hedi, ok han mati lasi sapso ke sitame hedi nangpaklang det lo lasi hedi laso a-vlog along ma la-an si hedi ingtonkok po.